Arrange khinai chini jonojatini general secretary chini Sopon Reang nobo khakchangma phai phio. Bono tini join khirinai, phainai chini aini colleague 2004 chio chwng BS2 khiye, NGO khiye, boro tini twi thai tongnai, tini borom samung naithoma khe, kola saka o bro, bro ni khuk saka o bodo, bodon saka o kupi, ya o khe bo mairang twi em sa rinai, Delhi thang em saya phungnai, chini somaj no laruknai, chini culture laruknai, chini takhu Debasis no bo yapha khori joto no. Joto yapha khori. Joto no khakchangma hoi phio chwng. Tini boro chini thio MLA pho kroi, EM pho kroi. Sponi tong Tipra Motha sorkar ni tongo takhurok, ADC sorkar o. Boni boro nuhano. Tini Kanchanpur chio Gosiram porjonto, boro tini para Anando Bazar porjonto. Lama, twi, current, no nukna. Chini 2019 o, jogo chini ex MP bachaha. Boni slogan ma tomo, puila jati, ulo party. Jokhon election paithaha, 2021 o jokhon election wngha, ADC election, boni slogan ma wngha, thangsa. Thangsa mane, boro jotto chini kongthai bara thangsa manai bo himya, 2021 jokhon ADC election wngha. Tawo Tipra Motha ni slogan mangnai nang siyo de. Sagale kma slogan wng thok thok. 2026 o kma slogan mai sisi. Puila MDC, ulo jati. Nchiha, puila MDC, ulo jati. Boni slogan khungnai. Boni chini sambadi no record ki khnadi. Puila ni boni slogan wngnai. Puila jati le pauthaha. Tale, take slogan wngnai, puila MDC, puila EM, erpore jati wngnai. Chwng siyanai takhurok. Jati, jati hi thongye, thongye. Chini mampha soman rok. Chwng 2021 o ADC o bono plai khe vote rile ha chwng. Tripura land mainai, Greater Tripura land mainai, Tripura land mainai. Chini borok chwng tongthai barani maithai, taithai pa mainai he bo smai tangye. Chini vote chwngno chwng riha takhurok bono. Chwngno ha takhung khurok. 5 bosor kai te 2 mas, tungse 2 mas. Ang pho keha MDC aro ne man man no pho. Chwng thio ADC oncholo thangna hai khe, ADC ni keha su lama phunukmai khe bo. ADC ni school tak suamo keha su phunukmai khe. ADC school o master kaham kaham timo phunukmai khe. Bo thanayo Sub JDO hiye bo post laha chakri laha takhurok. Interview kha, chini bekar cheharok lakh hajar hajar bu thang interview riha chwng. Maina hiya asa kha. Oneke EM ni nogo thaha. Oneke MDC nogo thaha. Kintu last theke kmaha proshno se leak wngtha takhurok. Proshno se bazar phate ha abo porikha no proshno se. Chini jora o khus pata kwrwi takhurok. Chini ADC school o single master takhurok. Master se kwrwi thango keha jaga o le. Keha keha jaga le master se kwrwi. Mami muni takhurok aboro. Chwng matri se unnoti onma kole. CPM amol no ha. Master rok school se kwmatha. Master school se siya tai siya. Tini to boro Tipra Mothani sorkar ADC o. Boni EM, MLA, CM pan bon ya o sai bon khomota bon ya o pa. Tini mamo ebo school o master kwrwi phi takhurok. Mami school kwrwi phi takhurok. Chwng siyanai takhurok. Tini bo chini Gosiram para o. Tini MLA bo kwrwi, chini EM bo kwrwi, chini borok keha bo kwrwi ba chini jasut, chini jotto borok. 1-2 hajar borok chini gathering khimo jotto no khakchangma phaio. Tini sambadi bondhu rok no bo sanan chuwang. Tini ni program kuno chini jonosabha program ya. Chini Kanchanpur mondol no twiye kuno chini pura jono gathering program ya chini. Chaita panchayat no twi chini program se takhurok. Boro chini 1000, 2000, 3000 phuru gathering khi phuru mai khe chwng phuru, chini phuru maya chwng takhurok. Chini bwskango tre se program tong, tok tok tongkho takhurok. Chwng bai bangma jogajog khi tunai tongkho takhurok. Chini minister, chini tribal minister, chini ex MP netritwo bai chwng. Chini mukhyamantri netritwo bai chwng. Bwskango ADC dokhol khinai takhurok. Tini chwng. Bo tini chasu, tini no message rinai. Tini ni chini puila bo Gosirampara o Tipra Motha rok keha bo jonosabha khimya ko, bodi bo program khimya ko ang khnao dibu o. Miya horo chwng horni 2ta porjonto phaiye boro chini stage tangmo, chini boro security, boro chini flag kaimo, chini khna tongo, chini security, chini bo program no cancel khanmo baye. Ta para para ok tung bong te uda khurok Tipra Motha ni tung. Chwng keha no pho ringya, keha no pho tung rina hiye rang rina hi chwng timiya takhurok. Nok hiyaomo bai, nok khakchangmo bai, nok tini Bharatiya Janata Party no hai e nok phaim takhurok. Chwng siya nai takhurok. Chini ADC o jodi BJP sorkar phai ha hinkhe, chini development unnoti khe ma trio bang khe khimani takhurok. Chini BJP sorkar kuno sai naiya, kuno dabi khe naiya, kuno andolon khe naiya. Sabka saath, sabka bikas hi sawa tongo takhurok. Gorib kangal ni kuno dhormo kwrwi, kuno jati kwrwi, kuno colour kwrwi takhurok. Chwng Antodoi ni sorkar, chini Pradhan Mantri, chini Tripura rajyoni Mukhyamantri netritwe bai chwng bo Tripura no chwng Shrestho Tripura, Unnoti Tripura, Development Tripura, chwng jotto nai tongo takhurok. Ambai chwng bo jotto tini bo phainai rok ang sio, bora 100% o 99% o chini Bru tongo takhurok. Chwng PM Janman, pura sio chwng panchayat o, para o, CPM amolo nungha chwng keha KSU se nuk mainai chwng takhurok panchayat o. Taole jodi mayanmo upojukto hwnkhe para manang se mainai takhurok. Kuno dabi khe naiya, chwng election saka, election swkang samo kwrwi kho. Nono chwng no vote di hai hwnkhe chwng nono mairung free chanai. Nono chwng patta ni 6000 khe rang rinai. No PM Janman nono 90 90 nok rinai. Chwng samo kwrwi kho takhurok. Chwng dabi khiyamani, kuno andolon khiyamani, chwng dopha dopha CPM dike andolon khiyama chwng liha takhurok. Kuno di misil khai naiya chwng. Chwng bono saima tongo. Chwng gorib kangal khe jotto no nai, kuno CPM ni saima kwrwi kho, Tipra Motha ni saima kwrwi kho, chini boro Congress ni saima kwrwi kho, jotto no riha chwng ta bo mai ma upojukto wngkhe takhurok. Chwng siyanai takhurok, bwskango chini borom chini bwrwi rok songkha tongnai rok, bwrwi rok chini takhuk chini IBC o ang mungsa rok sanai. Chini bwrwi jodi mangnwi wngha hwnkhe kaiyanma hwnkhe ma ek kali o 50,000 khe mainai takhurok. Antodoi family tongkhe chwng takhurok. Chini Tinku Rai mohodoy, chini social welfare minister, declare moto, chini mukhyamantri declare moto, jodi bwrwi bwsa jodi kaima hai khe kaima jaga direct bono check rinai 50,000 mainai takhurok. Antodoi family khe. Abo chwng siyanai takhurok, abo dimarok. Chini BJP le kopi saya lab kwrwi. Kopi sanaya. Jormo theke mrityu porjonto, achaimo chi thwimo porjonto scheme tongo takhurok. Abo chwng siyanai takhurok. Bini tal phiyal di chwng. Chwng party khimole main mas party ma khiyo takhurok. Chini lama, twi, current ni pa chwng main nang takhurok. Bo tini noni tini chini montri, tribal welfare montri, chini ex MP, bo lama no dabi khiye 26 kilometer porjonto mas mas ni singo complete khenai takhurok. Already tender paiha, already tender paiha, tender accept khe paiha, bo koyek din singo, mas mas ni singo complete khenai. Tini ang DM bai phuayo salaiha. Tini chini executive engineer bung bai PWD bung bai kok salaiha, mas mas ni singo 26 kilometer complete khenai bo lama takhurok. Sponi uttor chini mukhyamantri ni twi o takhurok. Abo chwng siyanai takhurok. Chini chwng bai tongye, chwng bai alliance khiye, chwng bai partner wngye, chwngno twiye lab kwrwi takhurok. Public jobab rinai takhurok. Public bukaya, mobile se ha hinkhe pa bai khuo takhurok. Chwng siyanai takhurok. Amo bisi kok saya, aini uklok aini nang hogra rok, aini senior rok, kok kaham kaham sa khnanai, no dojjo rom khnadi takhurok. Bodima meeting chin BJP meeting no le kuno sob somoi mase mase wainwi tham, wainwi tham meeting ma khiya. Chwng ma 6 maso waiha, bosoro waiha wainwi je khiyo takhurok. Amo ye joto aini Kosiram parani takhungkhu, chini abi song, ata song jotono aini khani hamo yaphaiye, jotono khlumye, aini kok borok pariha, jotono khlumha, Bharat Mata ki jai.